Setelah tadi siang saya dapat ikan banyak dengan ukuran 2 jari 3 jari. Rencananya saya bawa pulang dan saya masukin ke kolam. Karena mancing hari ini saya dapatnya kecil-kecil dan di lokasinya itu kalau biarkan dengan ukuran segitu pasti ya habis juga sama hewan liar atau yang lain seperti itu, atau orang-orang yang suka makan. Jadi saya bawa pulang aja dengan ukurannya segitu. Saya akan masukin ke kolam. Nah, ini sudah sampai rumah ya. Saya mau masukin ke kolam biar hidup lagi di situ, barangkali banyak yang hidup tuh. Ini kolam ini ya ukurannya itu 1x2. Ini biasanya khusus untuk karantina ikan. Masalahnya saya dulu itu juga sering karantina ikan ya. Kolam ini dulu sering buat karantina ikan gabus, sidap dan juga belut. Nah, sekarang saya mau karantina ikan nilainya di sini.